Iya. Eh, Uda. Tumben ceria bana Uda kini. Minggu lalu masih manyunnyo baru, gara-gara kalah dalam pemilihan wali jorong. Lupoan sajo itu. Dulu tu, niat Uda jadi wali jorong untuak mambantu mamudahkan masarakat dalam hal palayanan. Tapi sasudah Uda pikia-pikia, kironyo mambantu tu ndak harus punyo jabatan di masarakat. Maksud Uda? Sajak Uda manjadi agen Bank Nagari Link, kironyo Uda lah mambantu mamudahkan masarakat untuak mandapekkan layanan perbankan dari Bank Nagari. Contohnyo, Da? Mambantu masarakat mantransferkan pitih, isi token listrik, bayia PDAM, isi pulsa, bayia uang kuliah, cek saldo, tarik atau setor tunai, dan lainnyo. Mantap juo jadi agen Bank Nagari Link tu nak, Da Boy. Batua bana, salain itu, ado reward untuak agen Bank Nagari Link nan paliang aktif bertransaksi. Mulai 1 Juli sampai 31 September 2026. Tiok bulan diberikan reward kapado agen terbaik dan agen baru. Total 72,5 juta untuak 20 urang pemenang. Makin aktif, makin untuang. Iko baru Uda nan Wia banggakan. Bisa dong, makan minum Wia kini, Uda yang traktir. Bisa bana, kok paralu, urang sabatang Agam kua, Uda traktir sadonyo. Pas bana, sekalian Uda traktir kawan Wia yo. Iyo, iyo, Uda traktir. Kebetulan, kaduo kawan Wia tu agen Bank Nagari Link lo mah. Halo, Da Boy.